Elit Magazin gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elit Magazin için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın. Çünkü Elit Magazin gündemi başlıyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisi Eşref Rüya, bu yıl Cannes'da düzenlenen MIPCOM etkinliğinde Türkiye'yi temsil eden en dikkat çekici yapımlar arasına girdi. Dünya televizyon endüstrisinin nabzını tutan fuarda, Kırmızı Halı'nın enerjisi Türk yıldızlarının ışıltısıyla birleşince sahne tam anlamıyla bir Türk rüyasına dönüştü. Fransa'nın güneyinde Crozet Bulvarı boyunca ilerleyen açık yeşil 1969 model Cadillac Coupe de Ville'in içinde beliren Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir adeta film karesinden fırlamış gibiydi. Hem hayranların hem de uluslararası basının ilgisi tamamen ikiliye çevrildi. Dizide Eşref Tek ve Nisan karakterlerine hayat veren oyuncular, bu özel etkinlik için hazırlanan konsept çekimde dizinin atmosferini birebir yaşattı. Cannes'da ilk kez yer alan Çağatay Ulusoy, bu deneyimin sadece bir dizi tanıtımı değil, aynı zamanda kültürel bir buluşma olduğunun altını çizdi. Ulusoy'a göre bu tarz organizasyonlar, Türk yapımlarının dünya pazarındaki etkisini güçlendirirken, aynı zamanda Türkiye'nin hikaye anlatım gücünü de sahneye taşıyor. Demet Özdemir ise çalışkanlığıyla bilinen bir isim olarak, yoğun set temposunun ardından farklı ülkelerden sektör temsilcileriyle tanışmanın kendisi için büyük bir nefes olduğunu söyledi. Nisan karakterinin güçlü ve bağımsız bir kadın olarak dünya izleyicisine ilham vermesini dilediğini de sözlerine ekledi. Yapımcılar Timur Savcı ve Burak Sağyaşar, fuarda gördükleri ilgiden açıkça gurur duyduklarını dile getirdi. Savcı, dizinin artık Orta Doğu'dan Güney Amerika'ya, Avrupa'dan Asya'ya kadar geniş bir alanda izleyici bulduğunu belirtirken, Sağyaşar, bu başarının uzun bir emeğin sonucu olduğunu vurguladı. Romantik, aksiyon ve dramı dengeli bir biçimde harmanlayan Eşref Rüya, sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de ilgi gören bir yapım haline geldi. Göz alıcı sinematografisi, etkileyici oyunculukları ve güçlü hikaye diliyle yabancı yayıncıların radarına giren dizi, Türk televizyon endüstrisinin uluslararası yükselişine yeni bir ivme kazandırdı. Bu arada Demet Özdemir, fuar boyunca tarzıyla da adından söz ettirdi. Siyah ve bordo tonlarının hakim olduğu şifon elbisesi, çiçek desenleri, fırfırlı yaka detayları ve bol eteğiyle zarafetin sembolü gibiydi. Güneş gözlüğüyle tamamladığı kombini sosyal medyada paylaştığında, milyonlarca takipçisinden kısa sürede beğeni yağdı. Eşref Rüya ekibinin yakaladığı bu etki, Türk dizilerinin global arenada artık sadece ticari bir unsur değil, kültürel bir marka değeri taşıdığını da kanıtladı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Bir dönem parmak hareketiyle dünyayı büyüleyen o adam. Tuz serpme efsanesiyle internet tarihine adını kazıyan Nusret Gökçe'nin yıldızı artık o kadar parlak görünmüyor. Sosyal medya fenomenliğinden küresel markaya uzanan yolculukta işler tersine dönmüş gibi. İngiliz basınında yer alan bilgilere göre Birleşik Krallık'taki restoranı milyonlarca sterlin zarar açıklamış. Üstelik gelirini artırmasına rağmen bu açığı katamamış olması dikkat çekiyor. Yani masada et var ama kasada para yok. Amerika cephesinde de tablo farklı değil. Bir zamanlar 7 şehirde hizmet veren Nusret zinciri, şu anda yalnızca New York ve Miami'de ayakta kalabilmiş durumda. Beverly Hills'ten Dallas'a, Las Vegas'tan Boston'a kadar birçok şube kapanmış. Kapatılan bu işletmelerin maliyeti milyonları bulmuş. Şirket yönetimi her ne kadar marka istikrar kazandı dese de rakamların dili aynı şeyi söylemiyor. Nusret'in hikayesi bir viral videoyla başlamıştı. O meşhur tuz serpme hareketi kısa sürede dünya çapında bir ikon haline gelmişti. Ancak şov üzerine kurulu bu şöhretin kalıcı bir iş modeline dönüşmesi zor oldu. Gökçe'nin sunumları deneyim turizmi peşindeki meraklılara hitap etti ama geniş kitleler için uzun vadede cazibesini kaybetti. Üstelik altın yapraklı baklavalar, yüzlerce sterlinlik biftekler, parıltılı tabaklar, hepsi sosyal medyada güzel duruyordu
Ama yeni tüketici anlayışına fazla uzak kaldı. Kulislerde konuşulanlar bununla da sınırlı değil. Son dönemde eski çalışandan gelen açıklamalar işleri iyice karıştırdı. Adını gizli tutan bir kadın çalışan, su içmek bile sorun oluyordu diyerek zorlu çalışma koşullarını anlattı. Aynı kişi, Gökçe'nin zaman zaman çalışanlarından uygunsuz taleplerde bulunduğunu da öne sürdü. Başka bir eski çalışan ise, gösterişe dayalı altın et konseptinin markayı yıprattığını iddia etti. Tüm bu söylentiler özellikle de Venezuela lideri Maduro ile çekilen o meşhur fotoğraf sonrası markanın imajını derinden sarsmış gibi görünüyor. Sosyal medya ise adeta ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim her imparatorluğun bir sonu vardır derken diğerleri hala Nusret'in geri dönüş yapabileceğine inanıyor. Bir zamanlar Beckham'dan Messi'ye, Naomi Campbell'dan Snoop Dogg'a kadar dünya yıldızlarını masasında ağırlayan Nusret Gökçe'nin şimdi bu iddialarla anılması ise tam anlamıyla ters köşe. Şov bitti, spotlar söndü. Geride kalan sadece çok konuşulan bir düşüş hikayesi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Forbes'un güncellediği milyarderler listesi, Türkiye iş dünyasında taşları yerinden oynattı. Uzun süredir zirvede yer alan Murat Ülker tahtını kaybetti, ülkenin en zengin ismi artık Hamdi Ulukaya. Fenerbahçe'ye yaptığı büyük sponsorlukla adını yeniden duyuran Ulukaya, Amerika'da kurduğu yoğurt imparatorluğu sayesinde servetini katlayarak zirveye yerleşti. Erzincan'ın İliç ilçesinde doğup göçebe bir yaşamın içinde büyüyen Hamdi Ulukaya, küçük yaşlarda süt üretimi ve doğayla iç içe bir hayat sürerek üretmenin değerini erken yaşta öğrendi. Ankara Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetimi eğitimi aldıktan sonra İngilizcesini geliştirmek için Amerika'ya gitti. New York Eyalet Üniversitesi'nde işletme dersleri alarak kendi iş yolculuğunun temellerini attı. Amerika'da bir yoğurt fabrikasını satın alması hayatının dönüm noktası oldu. Chobani markasını kısa sürede ülkenin en çok tercih edilen yoğurt markalarından biri haline getirdi. Bu başarı, Ulukaya'ya yalnızca Amerika'da değil, tüm dünyada saygı kazandırdı. Forbes'un verilerine göre Ulukaya'nın serveti 13 milyar doları aşarken, Murat Ülker 5 milyar dolarlık servetiyle ikinci sıraya geriledi. Listede 3. sırada 4 milyar doları aşkın servetiyle Şaban Cemil Kazancı yer alıyor. Onu Erman İlıcak, Mehmet Sinan Tara ailesi, Ferit Şahenk, İpek Kıraç, Sevim Arsel, Filiz Şahenk ve Mustafa Rahmi Koç takip ediyor. Hamdi Ulukaya'nın başarı hikayesi, hem Anadolu köklerine sadık kalmanın hem de cesur girişimciliğin birleştiğinde neler başarılabileceğinin canlı örneği olarak görülüyor. Milyar dolarlık servetinin ardında yalnızca bir marka değil, azim, vizyon ve emeğin öyküsü yatıyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Sosyal medya son günlerde yine Enes Batur konuşuyor. Her paylaşımı olay, her çıkışı manşet. Onu eleştirenler de savunanlar da aynı noktada buluşuyor. Hala çok etkili, hala herkesin radarında. Ancak bu ilgi artık masum bir meraktan çok, reyting açlığının ürünü haline geldi. Analiz ya da ifşa diye sunulan videolar birer içerik değil, adeta dijital av partisi. Enes'in attığı her adım, kurduğu her cümle saniyeler içinde milyonlara ulaşırken, sosyal medyanın acı gerçeği yine karşımızda duruyor. Kim düşerse en çok o izleniyor. Enes Batur son dönemlerde sosyal medya paylaşımlarıyla adeta "ne oluyor bu çocuğa" dedirtmeye başladı. Eski sevgilisi Başak Karahan'ın evlenmesinin ardından profil fotoğrafını birlikte oldukları bir kareyle değiştirmesi, ardından gelen "Eat me first" tweetiyle ortalığı karıştırması derken herkesin gözü yeniden ona çevrildi. Fakat asıl şaşkınlık, milyonlarca abonesi bulunan kanalındaki binlerce videoyu silip, sadece Başak'la olan içerikleri bırakmasıyla yaşandı. Ardından Orkun Işıtmak'ın eşi Merve'ye yönelik çıkışları geldi. Sosyal medyada iyice kontrolden çıktı yorumları havada uçuşurken, o da filminin adını değiştirip yönetmen kısmına Netanyahu ismini ekleyince, işler iyice karmaşıklaştı. Derken bir YouTube kanalı devreye girip Enes Batur'a "Ne oldu?" başlıklı bir video yayınladı. Videoda Enes'in davranışlarının bir tarikata yöneldiği iddiasına kadar uzanan yorumlar yer aldı. İddiaya göre Enes,
takılar ve objeler üzerinden enerjilerle ilgilenmeye başlamış, iç frekansını bulmaya çalışıyormuş. Hatta 2023 yılının bahar aylarında psikoz atağı geçirdiği ve İstanbul'da tedavi gördüğü de öne sürüldü. Bir dönem YouTube'un altın çocuğu olarak anılan Enes Batur'un bugünkü hali hem hayranlarını hem eski dostlarını endişelendiriyor. Sosyal medya ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf onun dikkat çekmeye çalıştığını savunuyor, diğer taraf ise gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Son günlerde Enes Batur'un adı etrafında dönen videoların aldığı akıl almaz etkileşim, aslında onun hala ne kadar etkili bir figür olduğunu açıkça gösteriyor. Ne kadar eleştirilirse eleştirilsin, insanlar hala ondan kopamıyor. Fakat bu ilgi, ne yazık ki çoğu zaman meraktan çok reyting açlığıyla besleniyor. Özellikle analiz ya da ifşa kılıfıyla yayılan bu tarz içerikler, birinin insani çöküşünü adeta eğlenceye dönüştürüyor. Enes'in attığı her adım, yaptığı her paylaşım anında para kazandıran bir malzeme haline gelmiş durumda. Bu da sosyal medyanın acı gerçeğini bir kez daha hatırlatıyor. Kim düşerse en çok o izleniyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Çağatay Ulusoy, sevgilisi Aslıhan Malbora'ya tam destek verdi. Mert Turak'la birlikte sahne aldığı Eşyanın Tabiatı adlı oyunun galasında gözler Malbora'nın üzerindeydi. Ancak kulis tarafında yaşananlar en az sahnedeki performans kadar dikkat çekti. Oyuna gelenler arasında sevgilisi Çağatay Ulusoy da vardı ve Malbora'yı kuliste yalnız bırakmadı. Habertürk'ten Nazif Şahin Karpuz'un aktardığına göre, sahne öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Aslıhan Malbora, tiyatro heyecanını şu sözlerle paylaştı. İlk tiyatro oyunum. Her şey müthiş geçti. Çok iyi ellerdeyim. Metin zaten çok netti, partnerim büyük bir etkendi, yönetmenim de öyle. Bu sözlerden hemen sonra Mert Turak devreye girdi ve genç partnerine övgüler yağdırdı. Aslıhan'ın oyunculuğunu zaten beğeniyordum. Tiyatroya büyük bir hevesle geldi, hazırlığını yapıp sahneye çıktı. Sanki 40 yıllık tiyatrocu gibi. Kuliste ve sette iyi insanlarla çalışmak çok önemli. Aslıhan kalbini ortaya koydu. Metin de çok değerliydi. Haziran ayından beri bu yolculuk bizimle. Galada bir başka dikkat çeken isim Mahsun Kırmızıgül'dü. Ünlü sanatçı, aynı zamanda yakın dostu Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nun vefatı ve Fatih Ürek'in sağlık durumu hakkında konuştu. Duygusal anlar yaşanan o röportajda Kırmızıgül, asıl mesele yaşarken kıymet bilmek. Ne yazık ki birçok sanatçının adı ölümle ya da hastalıkla anılıyor. Oysa hayattayken hatırlamak gerek. Kırmızıgül'e sizin hayatınız film olsa izlenir mi sorusu da yöneltildi. Sanatçı mütevazı bir yanıt verdi. Türkiye'de o kadar kıymetli insanlar, o kadar hikaye var ki, kendi hayatımı önemli bulmuyorum. Bana sıra geleceğini de sanmam. Tiyatro, sinema, müzik, her biri ayrı ayrı sanat dalları ama o gece bir araya gelince adeta bir yıldız geçidi yaşandı. Sahne arkasında sevgi, övgü ve biraz da özlem vardı. Türk sanat dünyasının kalbi bir kez daha aynı salonda attı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. İzzet Çapa, dostu Fatih Ürek hakkında sosyal medyada dolaşan asılsız söylentilere noktayı koydu. Son dönemde magazin kulislerinde dolaşan zayıflama iğnesi kalp krizine yol açtı iddialarına öyle net bir açıklama yaptı ki artık kimsenin söyleyecek sözü kalmadı. Ünlü gazeteci, zayıflama iğnesi iddiası tamamen asılsız, yok öyle bir durum diyerek spekülasyonları tek cümlede bitirdi. Ardından da duygusal bir mesajla dostuna olan desteğini açıkça gösterdi. Fatih Ürek'in tedavi gördüğü hastaneden çıkışında yaptığı açıklamada, sevenleri, dostları, ailesi aynı kapının önünde. Herkesin tek dileği, o ışıl ışıl gülümsemeyi yeniden görmek sözleriyle yürekleri burktu. Çapa, sosyal medyada yayılan beyin ölümü gerçekleşti haberlerine de sert tepki gösterdi. Lütfen sosyal medyada dolaşan hiçbir habere inanmayın. Beyin ölümü gerçekleşmiş değil. Doktorlar hala kritik bekleme sürecindeler. Kalbi güçlü, kalbi her zamanki gibi dirayetli diyerek hem sevenleri rahatlattı hem de yanlış bilgi yayanlara adeta tokat gibi bir yanıt verdi. Olayın ardından hastane telefonlarının susmadığını, herkesin büyük bir merak içinde olduğunu dile getiren İzzet Çapa, ne olur yanlış bilgilere değil,
sevgiye tutunalım diyerek sözlerini bitirdi. Fatih Yürek'in durumu yakından takip edilirken, zayıflama iğnesi iddiası da net bir şekilde yalanlanmış oldu. Magazin dünyasında büyük yankı uyandıran bu açıklama, günün en çok konuşulan gelişmesi haline geldi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Arabesk müziğin unutulmaz sesi, Güllü'nün ölümünün ardından yaşananlar, sanat dünyasını olduğu kadar sevenlerini de derinden etkiledi. Yalova'daki evinde camdan düşerek yaşamını yitiren sanatçının vefatıyla birlikte, sosyal medyada türlü söylentiler dolaşmaya başladı. Bir yanda cinayet şüphesi konuşulurken, diğer yanda ailesine yönelik ağır suçlamalar havada uçuştu. İşte tam bu ortamda hem Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gülter hem de yakın dostu Kobra Murat sessizliklerini bozdu, ortalığı saran iddialara kendi cephesinden açıklık getirdi. Tuğyan Ülkem Gülter, hakkındaki söylentilere öfkesini gizlemeden yanıt verdi. "Ben yıllardır kendi emeğiyle çalışan bir insanım, hemşireyim, çocuğumu tek başıma büyütüyorum. Annemle para için ilişki kurduğum, yasaklı madde kullandığım gibi çirkin iftiralarla yıpratıldım. Biz acımızı bile yaşayamadık, annemin adını kirletmelerine izin vermeyeceğiz" diyerek isyan etti. Gülter, söylentilere kanıtlarla yanıt verdiğini belirtti ve "adli sicil kaydım da test sonuçlarım da ortada. Hayatım boyunca kimsenin parasına göz dikmedim. Annemle aramız kötüydü diyenler bizi tanımıyor. Annem benim sadece annem değil, en yakın arkadaşımdı. Son gün bile birlikte oyun oynayacak kadar yakındık" sözleriyle kalbindeki bağı dile getirdi. Hakkındaki iddiaların kendisini ispatlamak için değil, kızı ve annesinin onurunu korumak için açıklama yaptığını vurgulayan Gülter, "Güllü'nün adıyla yasaklı madde kelimesi yan yana gelemez. Hayattayken gelmedi, ölümünden sonra da gelmez. Biz sıradan bir Türk ailesiyiz. Bakkala, kasaba veresiye yazdıran insanlardık. Annemin milyonlarca lirası falan yoktu. Bizi tanımadan konuşanlara hakkımızı helal etmiyoruz" diyerek noktayı koydu. Bu duygusal açıklamaların yankısı sürerken, Güllü'nün yakın dostu Kobra Murat da kendisine yöneltilen tepkiler üzerine sessizliğini bozdu. "Cinayeti çözdüm" sözleriyle tepki çeken şarkıcı, o ifadelerin yanlış anlaşıldığını belirterek özür diledi. "Ben hiçbir zaman Güllü'nün çocuklarını suçlamadım. Onlar da benim evladım gibidir. Güllü ile sahnelerde çok güzel anılarımız oldu. Olayın aydınlanmasını istedim fakat sözlerim çarpıtıldı. Aslında cinayet yok demek istedim. O evlatların kalplerindeki iyiliği biliyorum, onlara hiçbir suç isnat etmiyorum" diyerek hem aileye hem de kamuoyuna seslendi. Kobra Murat, Güllü'nün anısına duyduğu saygıyı vurgulayarak, "Kimsenin canı daha fazla yanmasın, herkesin acısına saygım sonsuz. Özellikle Güllü'nün evlatlarından özür diliyorum" sözleriyle samimi bir kapanış yaptı. Yaşanan tüm bu açıklamalar sanat dünyasında yankı buldu. Bir yanda annesinin adını korumak için mücadele eden bir evlat, diğer yanda dostunun adını savunmak isteyen bir sanatçı. İki tarafın da ortak noktası aynı. Güllü'nün hatırasına gölge düşmeden, gerçeklerin ve duyguların huzur içinde yerini bulması. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Şarkıcı Sibel Can ile sunucu Hakan Ural'ın oğlu Engin Can, 2022 yılında Merve Kaya ile görkemli bir düğünle evlenmişti. Sessiz sakin bir yaşam süren çift, bebek müjdesiyle aileye neşe getirmişti. Hamilelik sürecinde sosyal medyadaki paylaşımlarıyla dikkat çeken Merve Kaya, yakın dostlarının katıldığı renkli bir baby shower partisinde adeta parlamıştı. O partide Nazlı Sabancı gibi birçok tanıdık yüz de vardı. Sabah gazetesinden Bülent Cankurt'un haberine göre, Merve Kaya, doğum için Amerika Birleşik Devletleri'nin Miami kentini tercih etti. Amacı kızının Amerikan vatandaşı olmasıydı. Doğum öncesinde Sibel Can'ın yıllar önce 1996 yılında satın aldığı Williams Island Club'daki evinde kaldı ve burada huzurlu bir şekilde doğumu bekledi. Lina bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Anne ve kızının sağlık durumunun gayet iyi olduğu öğrenildi. Sibel Can ise bu haberle birlikte tarifsiz bir mutluluk yaşadı. Gelini Merve Kaya'nın doğum gününde yaptığı paylaşımda duygularını gizleyemedi. "Seni seviyorum, iyi ki doğdun Merve. Artık hayatımıza minik Lina da katıldı. Mutluluğumuz ikiye katlandı."
Bir başka bebek haberi de oyuncu Emre Karayel cephesinden geldi. Canım ailem, bir kadın bir erkek, kardeşlerim ve Bahar dizilerinden tanınan ünlü oyuncu ikinci kez baba oldu. İç mimar eşi Gizem Demirci ile 2020'de evlenen Karayel, ilk oğulları Can'dan sonra ikinci oğluna da kavuştu. Mutlu haberi sosyal medya hesabından paylaşan Emre Karayel, geldi ikinci paşam notuyla duygularını dile getirdi. Ünlü çift oğullarına İlke Cihan adını verdi. Magazin dünyası son günlerde adeta minik ayak sesleriyle şenlendi. Biri Miami'de, diğeri İstanbul'da dünyaya gelen bu iki bebek hem ailelerine hem de sevenlerine büyük mutluluk getirdi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Tiyatro, sinema ve müzik dünyasının değerli ismi Arif Erkin Güzelbeyoğlu, Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde düzenlenen törenle anıldı. Uzun yıllar sanatın farklı alanlarında emek veren Güzelbeyoğlu, Bizimkiler dizisinin müziklerine de imza atmıştı. Anma törenine sanatçının kızı Ayşe Güzelbeyoğlu, Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, oyuncu Suna Selen, sanatçı Mahsun Kırmızıgül ve sanat camiasından birçok isim katıldı. Kızı Ayşe Güzelbeyoğlu törende yaptığı konuşmada, "Babam sadece iyi bir müzisyen, oyuncu ve mimar değildi. Aynı zamanda dürüstlüğü, sevgisi ve insanlara olan bağlılığıyla tanınan bir insandı. Bize en büyük hediyesi sevgisi ve sanatına olan tutkusuydu. Onun anısı eserlerinde yaşamaya devam edecek" ifadelerini kullandı. Mahsun Kırmızıgül de birlikte çalıştıkları dönemleri anarak, Arif abi sessizliğiyle bile çok şey anlatan bir ustaydı. O setin ışıkları söndüğünde bile içimize ışık bırakmayı bilirdi. Hepimiz için bir öğretmendi dedi. Sanatçı dostlarından Suna Selen, kısa süre önce ziyaret etmiştim, gayet iyiydi. Haberi alınca çok şaşırdım ve üzüldüm. Hepimizin başı sağ olsun sözleriyle duygularını paylaştı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven ise, vefat haberini aldıktan sonra sosyal medyada bir fotoğrafını paylaşıp altına "iyi bilirdik" yazdım. Bu söz kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşıldı. Çünkü o gerçekten iyi bir insandı. Mekanı cennet olsun dedi. Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nun cenazesi Teşvikiye Camii'nde kılınan namazın ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Sıla Türkoğlu ve sevgilisi Ata Ay Yıldız, aşklarının enerjisini bavullara sığdırıp dünyayı dolaşmaya devam ediyor. Evlilik teklifiyle başlayan romantik serüven artık tam bir dünya turuna dönüşmüş durumda. İtalya'da aldığı teklifin ardından Avrupa'nın dört bir yanında el ele gezen çiftin son durağı Londra oldu. Sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflar hem hayranları hem de magazin takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Gözlerden uzak ama bir o kadar da parıltılı ilerleyen ilişkileri adeta modern bir peri masalını andırıyor. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu hem kariyerinde hem özel hayatında parlamaya devam ediyor. Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı Doğa karakteriyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan Türkoğlu, dizinin başarısının ardından özel hayatıyla da gündemde. Ata Ay Yıldız'la yaşadığı ilişki, samimiyeti ve doğallığıyla dikkat çekiyor. İkilinin seyahat tutkusu, ilişkilerini sıradan bir magazin hikayesinden çıkarıp neredeyse bir yaşam tarzına dönüştürmüş durumda. Ay Yıldız'ın sürprizlerle dolu teklifinden sonra çift, plan yapmadan hayatın onları nereye götüreceğini merakla izliyor. Ancak aynı başarıyı Sıla'nın rol aldığı Kızılcık Şerbeti son dönemde gösteremiyor. Dizinin ilk sezonlarında yakaladığı güçlü ivme, son bölümlerde yerini eleştirilere bıraktı. İzleyiciler, senaryonun abartılı olay örgüsünden ve mantık hatalarından fazlasıyla sıkılmış durumda. Doğan'ın kaza geçirip anında ayağa kalkması, Nursima'nın sürekli aldatılması, Çimen'in Erasmus'tan dönüp bir anda kanser olduğunu öğrenmesi. Bütün bu uçuk gelişmeler seyircinin sabrını zorladı. Sosyal medyada paylaşılan tepkiler, dizinin artık inandırıcılıktan uzaklaştığı yönünde birleşiyor. Özetle, Sıla Türkoğlu'nun özel hayatı pırıl pırıl parlamaya devam ederken, ekrandaki hikayesi için aynı şeyi söylemek zor. Gerçek hayatında ayakları yere basan, kalbiyle hareket eden bir kadın olarak izlenirken, dizideki karakteri
senaristlerin elinde adeta bir fırtınaya kapılmış gibi oradan oraya savruluyor. Seyircinin tek dileği, Kızılcık Şerbeti'nin yeniden eski tadını bulması ve Sıla'nın da hem aşkında hem işinde aynı dengeyi yakalayabilmesi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Kalp krizleri ünlüler dünyasında adeta bir kabus gibi dolaşıyor. Metin Arolat ve Volkan Konak'ın sahnede yaşadıkları talihsiz olayların ardından bu kez gündeme gelen isim Fatih Ürek oldu. Renkli sahne hayatı, enerjisi ve kahkahasıyla tanınan Ürek, evinde fenalaşınca sağlık ekipleri tarafından kalp masajıyla hayata döndürüldü. Doktorların açıklamasına göre kalbi yaklaşık 20 dakika durmuş, yani ölümle yaşam arasında ince bir çizgide kalmış, şimdi yoğun bakımda uyutulmuş halde tedavi görüyor. Tam da herkes ne oldu, neden oldu diye düşünürken kulislerde dolaşan iddialar ortalığı karıştırdı. Konuşulanlara göre Ürek bir süredir zayıflama iğnesi kullanıyordu. Evet, o meşhur sihirli iğneler. Sosyal medyada herkesin birbirine önerdiği, kısa sürede incelten ama bedene ne yaptığı tam olarak bilinmeyen iğnelerden bahsediyoruz. İddialara göre bu iğneler kalp ritmini bozup krizi tetiklemiş olabilir. Uzmanlar ise durumun ciddiyetine dikkat çekiyor. Kardiyoloji profesörleri kalp krizlerinin sadece yaşlıların değil, gençlerin de baş belası haline geldiğini söylüyor. Obezite, sigara, stres ve hareketsiz şehir yaşamı en büyük düşmanlar. Fast food'la beslenip egzersizi unutan, üzerine bir de uykusuzluk ve stres ekleyen herkes risk altında. Yani özetle, kalp artık yaş seçmiyor. Yanlış yaşam tarzı olan herkesi hedef alıyor. Doktorlar ayrıca COVID aşılarıyla kalp krizi arasında bir bağlantı olmadığını da özellikle vurguluyor. Aksine bilimsel veriler aşılı bireylerde riskin azaldığını gösteriyor. Yani sosyal medyada dönen komplo teorileri tıp dünyasında pek karşılık bulmuyor. Ancak kilo verme uğruna yapılan hatalar bambaşka bir tablo yaratıyor. Hızlı kilo kaybı vücudun dengesini alt üst ediyor, kalp ritmini bozuyor, böbrekleri yoruyor, safra taşını tetikliyor. Hele ki bu iğneler doktor kontrolü olmadan kullanılıyorsa sonuç gerçekten ölümcül olabiliyor. Fatih Ürek'in doktoru, sanatçının daha önce stent takıldığını ve ilaçlarını aksatmış olabileceğini belirtiyor. Damarını açtık, kalple ilgili sorun kalmadı ama beynin oksijensiz kalıp kalmadığı henüz net değil sözleri, sürecin ne kadar kritik olduğunu anlatmaya yetiyor. Sonuç olarak sahnelerin neşesi, Fatih Ürek'in yaşadığı bu olay sadece bir magazin haberi değil, adeta bir uyarı niteliğinde. Güzelleşme, incelme ve gençleşme uğruna bedenine zarar veren herkesin bir kez daha düşünmesi gereken bir hikaye bu. Çünkü sahnede gülümseyen kalplerin de bir sınırı var. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Hollywood'un efsane çocuğu Jim Carrey, uzun bir sessizliğin ardından yeniden sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Ve bu dönüş sıradan bir geri dönüş değil. Ekran tarihinin en nostaljik ailelerinden Jet Giller sinema perdesine taşınıyor. Başrolde de Carrey'in adı geçiyor. Warner Bros. Bu dev projeye sonunda start verdi. Yönetmen koltuğunda Jurassic World'un dahi ismi Colin Trevorrow, senaryo cephesinde ise Joe Epstein var. Yani Jet Giller'in geleceğe dönüş hikayesi, sinemanın en büyük beyinlerinden ikisinin ellerinde yeniden şekilleniyor. Jet Giller, 60'ların uzay çağını hayal eden o tatlı, fütüristik dünyasından çıkıp bu kez Hollywood'un en parlak setlerinde hayat bulacak. Bu proje defalarca gündeme geldi, hatta 2000'li yılların başından beri farklı yönetmenlerle denemeler yapıldı ama hep yarım kaldı. Şimdi ise stüdyo tam gaz gidiyor. Görünen o ki bu kez gerçekten o uçan arabalar kalkacak. Ve asıl bomba, Jim Carrey. Yıllardır kameralardan uzak, Hollywood'un çılgın adamı olmaktan sıkılmış bir haldeydi. Artık bu işin içinde olmak istemiyordum diye açıklamıştı bir röportajında. Ama belli ki Jet Giller'in ışıltısı onu bile dayanamayacağı kadar cezbetti. Dedikodulara göre Carrey, ailenin babası George Jetson rolü için ciddi düşünülüyor. Amerikan magazin siteleri şimdiden çıldırmış durumda. Variety, Carrey kariyerinde yeni bir sayfa açabilir derken, Independent, Jet Giller, Jim Carrey'nin geri dönüşü için mükemmel bir fırlatma rampası yorumunu yaptı. Hatta Deadline, projeyi nostalji ve deliliğin mükemmel karışımı diye tanımladı. Kulislerde konuşulanlara bakılırsa,
Stüdyo Carey'nin enerjisini modern bir Jetgiller evrenine taşımak istiyor. Eski ile yeninin bu birleşimi hem klasik izleyiciyi hem de yeni nesli yakalayacak gibi duruyor. Hollywood'da "yıldız geri dönüyor" cümlesi çok kurulur ama bu kez durum farklı. Jim Carrey sahalara dönüyorsa orada kahkaha, delilik ve biraz da sihir var demektir. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.